ранку, доброго ранку всім нашим телеглядачам. Сьогодні п'ятниця, 19 травня. Meraba, aziz dostlar, saba şerifleriñiz hayırlı olsun! Uyan, halqım, uyan programmasını seyir etesiñiz. Saat yedini 17 daqqa keçe ve biz, er daim olğanı kibi, bu afta içerisinde siz ile beraberlikte oldıq, olmağa devam etemiz ve mına iş aftasınıñ soñki kününe de kelip yettik. Bugün mayıs ayınıñ on doquzıncı künü, 2017 sene, cuma. Сьогодні, як я вже сказала, п'ятниця, і це священний день для мусульман, тому er kesniñ cuma künü mubarek olsun. Aqiqaten de bugün mubarek bir kündir ve aqiqaten de aynen şu kün sabamıznı biz yüreklerimizde temizlik ile, yüzümizde tebessüm ile başlağan vaqıtta bugün yapılacaq çoq bizim vazifelerimiz bar, işlenecek ve bizlerge fırsat ile berilgen bir çoq sevaplar bar. O sebepten mına sabatan endi cuma namazına erkeklerge, yigitlerge azırlanıp, endi bugünki episi olğan kerek areketlerni ve sevaplarnı işlemege beraberlikte keliñiz azırlanayıq. Bizim de studiyamızda bugün merasıqlı musafirler teşrif buyuracaq, lâkin Qırım musulmanları müftisi kelip olamaycaq, çünki tünevin, bilgenimizge köre, Qırım memuriy sıñırında 18 mayıs kününe bağışlanğan miting ötkerilgen edi ve mındaki bulunğan bir çoq cemaat erbapları, hususan em de o, anda barğanlar ve biz subetlerimizni şu sebepten bugün studiyada diger, lâkin öyle meraqlı musafirlerle devam etecekmiz. Так, сьогодні в нас після восьмої години будуть цікаві гості, але, на жаль, муфті мусульман Криму не зможе приїхати, тому що, як ми всі знаємо, вчора на кордоні із Кримом на Чонгарі був мітинг та піша хода, в якій муфтій брав участь. Тому дочекайтеся нашу цікаву гостю. А поки що я пропоную почати ранок із мелодії. Buyurıñız, güzel bir muzıkal bahşış, aziz dostlar. Yeah. Qırım vatan millet Beraberlikte Adalet içün küreş devam ete Bu qara künler keçer sanki bir gece Analarnıñ yüregi dayanırmı sadece Cenk olmasın insan insanğa qarşı cenk Onıñ da idare etkenleri bar kerçek Olarğa da ne insan canı kerek Ne küneş, ne de qoqulı çiçek Ne de köpek Siyaset oyunımı yoqsa akimiyet nefsi Başqa devletniñ askerleri mında kereksiz Bizlerge barışıq ve qardaşlıq bağlar Tınç ayat kerek bu aqta bu satırlar Er kesniñ başında soñki vaqialar Er kesniñ yüreginde ümüt ve intizar bar Qırım, Vatan, millet beraberlikte Bizden tamğalı bayraq kene de topraq üstünde, kök tübünde Adalet içün küreş devam ete Qırım, Vatan, millet beraberlikte Bizden tamğalı bayraq kene de Yürekte iman olsa, halq yeñilmez Er kes qoşulsa, er kes Kene de bir sınav zemaneviy vaqıtta Başqalarğa tek laf, bütün dünya ayta Arbiy arabalar, arbiy uçaqlar da kökte Endi arbiy gemiler de Qara deñizde NATO ve Kiyev qıbırdadımı? Bekle, ya ne beklemege Dua oqu, çette qalma, elbette Dua oqu, hayırlısınen bitsin bu şeyler Eki sıfır, bir dört sene Qırım keder Sovet devirinden keçip yeñilmedik Baqarıq, bu aldan da küreşip, sabır etip çıqarıq Ayet, sureler oqup, daa ziyade imannen, Vatan sevgisinen birlikte Tarihiy Vatanımız Qırım yarımada Dedelerimizniñ kemikleri bu topraqta Bir avuç halq degil de bir yumruq olmaq pek müim Baq, böyle kerek bir bayraq Qırım, Vatan, millet beraberlikte Bizden tamğalı bayraq kene de topraq üstünde, kök tübünde Adalet içün küreş devam ete Qırım, Vatan, millet beraberlikte Bizden tamğalı bayraq kene de Yürekte iman olsa, halq yeñilmez Er kes qoşulsa, er kes Bugünki vaziyet daa ziyade Bizlerni birleştirmek kerek kene de Kelecekte de bir olıp devam etsek yahşı Bugün çoqusı, epsi cenkke qarşı Cenk ya da barışıq, açuv ya da tınçlıq Qarma-qarışıqlıq ya da muabbet, ratlıq Duşmanlıq ya da dostluq, ürmet ya da nefret Keder ya da quvanç, yarıq ya da zulmet Közyaşlar ya da tebessüm soñunda Bu sualler şimdi er kesni raatsızlata Raatsızlata, çünki başqa devlet adaletsiz Mında öz burunını tıqar qanunsız. Hainlik yapqanlarnıñ satqın izi qalır. Buna baqıp belki bazıları aqıllanır. Halq arasında qavğa dava kerekmey, aksine, ikmetnen yaşayıq bir nefeste. Qırım, Vatan, millet, beraberlikte, bizden tamğalı bayraq kene de topraq üstünde, kök tübünde. Adalet içün küreş devam ete. Qırım, Vatan, millet, beraberlikte, bizden tamğalı bayraq kene de. Yürekte iman olsa, halq yeñilmez, er kes qoşulsa, er kes, er kes. Tiran 762-niñ icrasında güzel bir muzıkal bahşışnı diñledik. Aqiqaten de onıñ er bir sözü, aytqan Qırım, Vatan, millet bizlerni ruhlandıra. Hususan menim aqılımda bu klip da Qırım işğali endi-endi kerçekleşken vaqıtta da, 2014 senesiniñ başlarında edi, mayıs aylarında bu klip çıqartılğan ve atta episi bizim vatandaşlarımız olsun, ATR telekanalınıñ mühbirleri anda iştirak etkenler ve o vaqıtları aqiqaten de çoq böyle vatanperver yırlar meydanğa keldi, şahsen bu künge köre de. Kerçekten de öyle edi. Коли я вперше побачила мітинг кримських татар, то, звісно, звідусюди лунали Millet, Vatan, Qırım, тобто народ, Батьківщина, Крим. Дійсно, це як лозунг, це як гасло для всіх кримських татар. Тому я впевнена, що для кожного кримського татарина і українця це не просто пусті слова. Тому Qırım, Vatan, Millet. Aqiqaten de, şiar olaraq biz bu bütün ömrümizni, daa çoq senelerden evel bu şiarnı qullanıp, ale daa bu künge qadar qullanmağa devam etemiz ve men eminim, qırımtatarı bu dünyada yaşağance, qırımtatarı bu künge olğance olarnı qullanacaqtır. Biz ise em yaş qırımtatarlarnı coymamaq içün olarnıñ auditoriyasını da celp etemiz ve endiden multfilmni de devam etmege teklif etem. Так, аби трошки підняти настрій та трошки розсмішити нашу молоду аудиторію, до вашої уваги мультфільм на телеканалі АТР. Buyurıñız. Men bu multfilmden bunı añladım ki, aslında mına kereviz, yani seldereyden biraz ne qadar faydalı olsa, yani o qadar da biraz muqayt olması kerek. Так, ми з Гульсум продовжуємо спостерігати за надзвичайно веселими пригодами овочів у холодильнику. Так, доброго ранку всім, хто щойно прокинувся. Сподіваюсь, ви вже зробили собі запашну гарячу каву, прокинулися із гарним настроєм. Biz de endi qavelerimizni pişirdik, aziz dostlarım, ve bu qave qoqusı ümüt etem endi bütün studiyanı ve, elbette ki, siziñ odalarıñıznı da siziñ pişirgen mükemmel qırımtatar qavelerini sarıp alğandır. Biz ise programmamıznı devam eter ekende, biz ile endi Qırımdan musafirimiz bağlandı ki, elbette ki, biz musafirlerni em mından çağırmağa tırışamız, em Qırımdan bizim musafirlerimizni celp etmege bizim imkânımız olğance yapmağa tırışamız. O sebepten şimdi biz ile Qırımnıñ yüreginden, Bağçasaray şeerinden Seytumer bey Seytumerov bağlandı. Keliñiz, onı selâmlayıq. Alo, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun, nasılsıñız? Sağ oluñız, Alla razı olsun, cümlemizden hayırlı olsun. Ne qadar güzel mına studiyada bir qaç gençlerni körmek, gençlerniñ fikirlerini de. Eşitesizmi meni? Eşitemiz, pek yahşı eşitemiz, sağ oluñız. Seytumer bey, Vatan siz içün nedir? Eşitmeyim, sesi çıqmay. Eşitesiñiz? Mına endi eşittim. Vatan siz içün nedir? Vetan men içün evel-ezelden qayda qart dedelerim yaşağandır, qayda halqım halq olaraq peyda olğandır, medeniyetimiz qayda olğandır, qayda qart dedelerimiz kömülgendir, şariatımız olğandır, tilimiz peyda oldı. Bu topraqlar men içün Vetandır. Qırım, bu aqiqaten de siziñ şimdi sıralap keçken episi şeyleriñizdir. Men ise mına bizim faaliyetimiz ve bizim areketlerimiz ile bağlı böyle bir qaç suallerni bermek ister edim. Siz şimdi milliy areketke gençlerniñ tarafından nasıl qıymet kesesiñiz ve sizce milliy arekette gençler iştirak etemi şimdi? Elbette, iştirak ete. Halqımız yavaş-yavaş areket ete bu vaziyette çalışma, özüni qorçalama ve yaşların, bilem, öyle yaşların özüm, amma olarnıñ arasında yardım etem, amma er sefer qatnaşmayım. Nasıl yardım etesiñiz? Eñ birinci, bizde şeerde, Bağçasarayda çoq tintuvlar keçe, çoq adamlar zarar tüşti çoq adamlarğa ve eñ birinci yardımdır bu birleşip dualar keçirmek ve ağır vaziyette bir-birge yardımğa kelmektir. Şu içün bizde şeerde bütün halq, qartı da, yaşı da, aqayı da, apayı da bu areketke qol tuta ve kele. Sizce aslında bugün gençlerniñ vazifesi neden ibaret olması lâzimdir? Eñ birincisi, misal olaraq, men özüm tünevin dua keçirdik, 18 mayıs matem künüdir. Menim qorantam içün asılda 18 mayıs ayı matem künüdir. Ve çoq qartdedelerimiz ağır vaziyetke tüşip, keçindi ya da sağ qalıp, Qırımğa qayttı ve bizimki urf-adetlerimizni, tilni, dinini qaytarıp ketirdi. Şunıñ içün bugünki yaşlar eñ birincisi bu matem künlerini unutmamaq kerek ve bütün şu areketlerni, qartdedeler yapqan areketlerin kene de kelecekke alıp barmağa Ve halqımızın kelecegini qurmağa. Alla dua yapqan dualarıñıznı qabul ve maqbul eylesin. Aqiqaten de, biz de bu yerden er yapılğanlarğa amin dep aytamız. Men ise, mına, tünevin aytqanıñız kibi, 18 mayıs künü matem künü keçirildi ve hususan bizge videolarnı yollağan vatandaşlarımızğa sağ olsunlar. Çoq yerlerde çoq tedbirler keçti. Sizde 18 mayıs nasıl keçti, biz biraz tafsilâtlıca tarif etiñiz. Nu, eñ birincisi, bütün kün dua meselesinden oğraştıq. Aytqanım qadar, 50 yıl evelsi Özbekistanda qart bitam keçingen edi. Qart bitamnı aqayı ise bu soqaqta, biz tamırlarımız bu soqaqtan, Bağçasaraynıñ eski şeeri, Salaçıq maalesi, mında imamlıq yapqan edi. Ve diniy taraftan areket yapqan edi, ve halqımızğa yardım areket yapqan edi. Şeerde çoq iştirak etkenim yoq, amma üylege qadar soqaqımızda maşnalar keçti, signal etip, bu matem künü olğanı aqqında, ve qalğan haberlerini özüm ise internetten eşittim, bildim. Ya, biz de eşittik. Можна, будь ласка, запитання, звідки і куди депортували вашу сім'ю? Та що вам ваші батьки, бабусі, дідусі розповідали про депортацію? Baba taraftan Bağçasaraynıñ eski şeer tarafından sürgünlikke çıqardılar. Ana taraftan Stilâ köyü şu taraflardan sürgünlikke çıqardılar. Bir dane qart dedem, o pek yufaq yaşta edi, sürgünlikte vagonlarda keçindi, bitam onı çoq ayta edi, Alla rahmet eylesin. Halqımız ağır vaziyette olğanını bitam çoq aytqan edi, amma eñ birincisi, qorantalar evden çıqqanda saba tañda ağır zamanlarda cenk tek bitti, daa bitkeni de yoq, kelip evlerge urıp kirip on beş daqqa bergende eñ birincisi analar, qartlar yaşların cıyıp, Qurannı alıp, İnşallah bu ağır zamanlar da keçer dep göñüllerini köterdiler. Yol da çoq ağırlıq edi, amma Orta Aziyağa barıp tüşkende, Uzbekistanğa ya Qazahstanğa, kim qayda, eñ birinci yardım din bergendir, iman bergendir ve birlik. Halq ne olsa olmasın, bir-birini tanıymı yoqmı, bir-birge yardım etti, bir beden olaraq yardım etti. Ve o ağır zamanlarnı ne vaqtı pek çoq soy-sop keçindi adamlar. Halqın kelecegini qurdılar yaşlar, çünki bitam özü eñ büyük qorantada edi, altı kişiden, oña 17 yaş edi. O, qalğanlarğa yardım etip, soy-sopqa, tanışlarğa, qomşularğa, başqa topraqlardan kelip çıqqan soyları Uzbekistanğa halqın kelecegin qurdılar. Bugün şu içün bitam olmasa da, qorantamız balaban ve tneun episi toplaşıp, ölgenlerni, episi halqnı añdıq ve yaşlarğa, sağ olğan adamlarğa, inşalla, göñüllerin köterip, bu matem künlerin unutmayıp, areket qurmaq kerek. Halqın kelecegin qurmağa. Çünki ağır zamanlarda biz bilemiz, qaviy insanlar, qattı imanlı insanlar peyda ola, olar ise yahşı zaman quradır. Ve halqımız ağlamaq yerine, inşalla, göñülin köterip, kelecekke baqmaq kerek ve yaşlarımız, şükür Allahqa, öyle arekettedir, episi. Aqiqaten de bu künleri ve bu zor ahvalda şimdi olğanımızğa baqmadan közyaşlar aslında bizlerge kereksiz, daa bizlerge küç ve quvet berilmesi kerek. Mına, Qırımtatar halqınıñ er bir nesiline, em de bizim studiyamızğa bir musafir teşrif buyurğan edi, aytqan edi, er bir nesiline bir vazife tüşe. İşte bizim ana-babalarımıznıñ vazifesi bu Qırımğa avdet yolunı açmaq ve Qırımğa bütün medeniyetimizni, tilimizni, dinimizni ketirmek edi. Sizce bugün bizim nesilimizniñ, siziñ nesiliñizniñ, yani yaşlarnıñ nesliniñ vazifesi nede? Halqımız çoqlaşmaqtır, dinine ziyade sarınmaqtır. Eñ birinci bugün halqın kelecegin ögge qoymaqtır, öz içün ve şu arekette çalışmağa ve dülber yahşı kelecegin qurmaqtır. Çünkü bugünki künde er bir halqın kelecegi yaşlardır, a yaşlar ise doğru fikirden ve insan olaraq, küçlü insan, imanlı insan olaraq ösmek kerektir. İnşallah. Çoq sağ oluñız, biz ile bağlanğanıñız, güzel bir subet yürsetkeniñiz içün ve soñ olaraq bizim halqımızğa bir muracaat etmege ve belki de bir teklifleriñiz belki de bardır, belki de aytacaq fikirleriñiz bardır, şimdi imkânıñız bar. Sağ oluñız. Eñ birincisi, halqım göñüli tüşmesin, halqımnı küçü pek çoqtır ve men buña inanam ve er sefer onı tarihlayım, adamlarğa körsem ve Allah'ın yardımı bir vaqıtı çette qamay. İnşallah. 200 yıldan berli ağır vaziyet halqımızın musibeti, baş belâsı tüşe, amma ne qadar duşmanlar tırışmasa halqını yoq etmege, biz bugün Vetanımızda, Biz bugün, inşalla, çoqluq olmasaq da, şu yoldamız ve kelecegimiz, inşalla, o, yeñmektir ve Alla Taalâ bizimizin tarafımızda, inşalla. İnşalla. Çoq sağ oluñız, Alla sağlıñızı bersin, eyiliklerde körüşermiz. Cümlemizge Alla Дуже razı дякуємо olsun. за те, що ви сьогодні приєдналися до нашого ефіру. Bizim studiyamızda, aziz dostlar, Edige Seytumer Seytumerov bağlanğan edi Bağçasaray şeerinden ve Lida, köresiñmi, aqiqaten de yaşlarnıñ da bildirgeni kibi, şimdi er şey gençlerniñ qolunda ve eger de bir de bir şey deñiştirilecek olsa, bu gençlerni, gençler bunı yapa bile. Звісно, ми вже Дві так, два тижні ми розмовляємо з Гульсум про те, що дійсно вся ініціатива, всі перші кроки виходять з молоді. Тобто дуже дуже емоційна, дуже vatanperver gençlerimiz bar. Bu sebepten kelecekte. İnşallah, er şey daa da güzel olacaq. Müim olğan şey, bugün qolğa bayraqlarnı ve qolğa kerek kerek olğan unvanlarnı, ünerlerni, kerek olğan usta qollarnı alıp, ögge ketmek ve olarnı kerek olğan yerlerde qullanmaqtır. Şahsen er kes öz cebesinde cenkni alıp barsın, kimi siyasette, kimi iqtisadiyatta, kimi medeniyette, bazıları edebiyatta, bazılarını tilniñ inkişafında. Ve nasıl ki biz ayrı ve çeşit cebelerde özümizniñ cenkimizni alıp barsaq, anen öyle şekilde de ferasetivimiz ve aqılımız ve er taraflama areketlerimiz ile ğalebege irişermiz. Ğalebe yaqındır, aziz dostlarım. Biz ise programmamıznı devam etemiz. Bugün mayıs ayınıñ on doquzıncı künü ve hususan bu künde bir çoq meraqlı adiseler olğan. Bir çoq devletlerde de bugün meraqlı künler qayd etile. Tünevin, bilgenimizge köre, on sekiz mayıs, bu qırımtatar halqınıñ Vatanından sürgün etilgeni künü ve zaten telemarafonlarda biz çoq meraqlı suallerni muzakere etken edik. Bugün ise, ürmetli dostlarım, Malaziyanıñ, Küçük Aziyanıñ yunanlılarnıñ genotsid hatırası künü eken. Halqara böyle alınğan qararğa köre, bu Küçük Asiyalı almanlarnıñ genotsid künü sayılmaqta, mayıs ayınıñ on doquzıncı künü. А щодо національних свят, сьогодні у В'єтнамі святкують день народження Хо Ши Міна. Це в'єтнамський вождь, який досі дуже, дуже в почоті у В'єтнамі, наскільки я знаю. Elbette, zaten alınğan bir çoq malümatlarğa köre, Vyetnamdan aziz dostlarım, Ho Şi Min anda onıñ zaten resimleri, portretleri bir çoq insanlarnıñ evlerinde ale da tura ve olar anı oña da dua etmege de devam eteler. Elbette ki, bu episi yerlerde degil, lâkin bir çoq işte evlerde ve bir çoq işte evel-zelden qalğan qasabalarda, işte cemaat içine çıqmağan yerlerdedir. До так, до речі, дуже ну, в деяких народів одна людина може змінити повністю хід історії, так як у В'єтнамі це, наприклад, Хо Ши Мін, у Туреччині це Мустафа Кемаль Ататюрк. Е, тому сподіваємося, що і в українській історії е, дуже е, ну, в найближчому часі з'явиться ще один, можливо, молодий лідер, який е, піднесе і економіку, і культуру, і розвиток, і просто в Україні все налагодиться. Er bir nesilniñ özüne has şübesiz liderleri bardır. Er bir nesilniñ özüne has, elbette ki, onı ögge ve inkişafqa, yazıq ki, bazı vaqıtları atta inqilâpqa ketire bu insanlar. Lâkin men ümüt etem, bizim tarihımızda endi sadece inkişafqa ketirgen insanlar meydanğa kelirler. Diger meraqlı adiselerge keçsek, hususan bugün Türkiyede, aziz dostlarım, gençler ve sport künü sayıla eken, yani bugün anda bir çoq tantanalı tedbirler keçirile, gençler meydanğa çıqa, özüniñ sport quvetlerini, küçlerini köstereler ve bugün andaki Gençler ve sport nazirligi de bu künni qayd etip başlağan. Bu sebepten her kes Türkiyeden seyir etilgen. Çoq teşekkürler size ve hayırlı sabalar. А, до речі, сьогодні у Туркменії святкують свято поезії Махтимгули. Так, власне, я вирішила повідомити вам цю інформацію лише тому, що мені дуже сподобався, сподобалось ім'я автора, але, на жаль, з його творчістю я поки що не знайома. Aslında bu Türkmeniyada büyük nam qazanğan eñ belli şairlerden biri, aziz dostlarım. Onı atta anda Omar Hayyam ile qıyaslay ekenler, çünki bu insan aqiqaten de yazğan şiirleri büyük bir felsefege ve teren manağa saip eken ve öyle halqta büyük bir nam qazanğan ki, atta Türkmeniyada endi onıñ icadı ile bağlı bayramlar da qayd etilip başlağan. Men er keske özüniñ artından böyle iz qaldırmaq ve insanlarnıñ sizni hatırlamasını tileyim ve. Тоді я, тоді я просто виправлю свою ситуацію та, звісно, познайомлюся ближче з його творчістю. Devam etsek, meraqlı adiseler sırasında şunı qayd etmek kerek ki, Finlândiyada, ürmetli dostlarım, bugün, işte, arbiy bayraq künü sayıla eken. Yani bugün bayraqnı kötergen bütün arbiyler çeşit paradlarğa çıqıp, aynen şu bayraqlar ile özüniñ kününi qayd ete ekenler. Ve Daniyada bugün halq, Bütün Daniyanıñ, yani vatandaşları ve sakinleri bugün olarda dua künü sayıla eken, yani onı Den vseobşçey molitvı dep adlandıralar ve bu künni er yıl on doquzıncı mayıs künü qayd etmekteler. İşte, meraqlı adiselerge keçsek, adiseler de olğan bugün mayısnıñ on doquzında tarihta. Misal olaraq, 1921 senesi, aziz dostlarım, Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Kongressi, Çeşit Avropa devletlerinden qabul etilgen immigrantlar içün kvotanıñ biraz azlaştırılmasını qarar alğan eken ve bu birinciden bu qarar içersine Rusiye, Yunanistan ve İtaliya kirgenler, yani bu devletlerden Amerika Qoşma Ştatlarına kelgen insanlar, yani immigrantlar, kvot, olar içün kvotalar azlaştırılmağa başlağan 1921 senesi mayısnıñ on doquzından başlap. У 19 травня 1926 року Томас Едісон вперше заговорив по радіо. На, на вечорі, яку, який влаштувала Національна електрична компанія в Атлантик Сіті, його попросили виступити, виступити перед мікрофоном. Але він, американський винахідник розгубився та е, сказав лише: Я не знаю навіть що сказати. Я вперше говорю перед такою штукою. На добраніч. Мені здається, я б також сказала щось на кшталт цього. Власне, і кажу кожного ранку. Тому Aqiqaten de böyle şeyni endi, endi radio meydanğa ketirilgeninden soñra, endi, endi dünyağa darqalğan soñra Tomas Edison çıqıp şu mikrofonnıñ qarşısına ayttı, ne aytmaq bile olğanın, ne aytmaq kerek olğanını bile bilmegen, atta buna işte bu degen böyle güzel bir sualler ve güzel bir, men aslında da tüşünem, men ne yapar edim, mence men de öyle aytar edim, belki de başqa ibarelerni de qullanmaq mümkün edi. 1930-ncı senesi, aziz dostlarım, beyaz qadınlarğa endi Cenübiy Afrikada işte rey berme aqqını bergen ekenler, 1930-ncı senesi. Körgen kibi, anda işte qara tenliler özleriniñ aqları içün küreşe ediler, beyaz qadınlar ise tek anda da, yani Cenübiy Afrikada özüniñ reylerini bermege imkânları peyda olğan edi. До речі, про про Южноафриканську Республіку мені ну, я нещодавно дізналася цей факт. Там дуже багато офіційних мов, тобто це англійська, африкаанс, венда, зулу, коса, южний ндбеле, сваті, северний, північний сото, сесото, цвана та цонга. Я навіть не знаю, скільки народів там проживає, але я впевнена, що ну точніше не впевнена, а сподіваюся, що між ними не виникає конфліктів через мову. Тому що ні до чого доброго це, на жаль, не призводить. Добре, до наступних новин та подій. 1950-nci senesi, ürmetli dostlarım, meraqlı adise olğan edi. İsrailge, ürmetli arqadaşlarım, yehudilerniñ bir İraqtan yehudilerniñ birinci partiyası dep adlandırmaq mümkün, kelgen ekenler. Mayısnıñ on doquzında, işte, qurulğan İsrail devletine endi-endi yehudiler yerleştirilip ve ketirilip başlağan ediler ve anda bunen işte cenkler de başlanmasınıñ olğan ve daa ondan evel de elbette ki çoq muzakereler yürsetilip İngiltereniñ mandatına köre daa 1914-nci seneleri on sekizinci seneleri anda bu qarar alınğan edi, lâkin yehudilerge bir vaqıt devamında İngiltere razılıq bermey edi, Büyük Britaniya o vaqıtları kirmege bu topraqlarğa. Soñra işte yehudiler İngilterege büyük bir basqıntılıqlar yapqanları sebebinden bir qaç vaqıttan soñra endi yehudilerniñ bir çoq partiyası İsrailge ketirile başladı ve elbette ki Filistin halqı ile anda munaqaşalar olğanı sebebinden bir çoq cenkler keçken ve alâ bu bu künge qadar işte Gaza tarafından anda elbette ki munaqaşalar ola ve anda kene de permanent cenk territoriyası sayılmaqta. 19 травня 1961 року вперше дозволило дізнатися більше про Венеру, тому що безпілотний космічний апарат Венера-1 вперше. вперше пролетів біля Венери. Це е, міжпланетна станція, яка призначена для е, вивчення планети Венера. І Власне, е, ця конструкція представляє собою циліндр зі сферичною верхньою частиною. Тобто е, на Взагалі космос дуже мало вивчений, тому завжди, ну мені здається, що багатьох е, заохочує до вивчення та зацікавлює саме тим, що можна знайти дуже багато чого нового і незвідане завжди. Menimce, şimdi bizlerge imkânsız olğan bazı bir şeyler vaqıt keçtikçe endi imkâniyetli olacaq ve belki de, kim bilsin, bir qaç vaqıttan soñra da bizim balalarımız belki de endi Venerağa olsun, başqa işte kâinatlarğa ve başqa gezegenlerge turist olıp baracaqlar. Çünki zaten böyle Ayğa endi turistlerni yollaylar. Elbette ki, anda milliard dollarlar ile fiyat para tölemek kerek bilet satın almaq içün, lâkin kene de böyle şeyler, menimce, vaqıt keçtikçe, dünya inkişaf ettikçe olacaq. 2012 senesi ise mayısnıñ on doquzında, ürmetli arqadaşlarım, meraqlı adise olğan eken. Hususan bu futbol severler içün, menimce, meraqlı adise, çünki 2012 senesi mayısnıñ on doquzında Londonlı Çelsi gruppası, yani futbol klubı, ürmetli dostlarım, UEFAnıñ Liga çempionlarınıñ birinci, işte, ğalipçisi olğan eken ve o, finalda Münhenden Bavariya degen futbol klubını yeñdi ve o sebepten Çelsi UEFAnıñ, işte, Liga çempionlarından ğalebe qazanğan edi 2012 senesi. Men hatırlayım, bizim futbol severler ATRde ne qadar da qıçırğan ediler, bazıları, işte, digeriniñ taraflarını tutqanlar biraz böyle üzülgen ediler, lâkin kene de, işte, 2012 senesi futbolnıñ tarihında böyle adiseni qaldırğan. Ну, взагалі, суперечки щодо футболу завжди були одним із найгарячіших, тому так, тих, хто любить футбольний клуб Челсі, ми кажемо, що 19 травня 2012 року вони вперше виграли міжнародний кубок Zaten УЄФА. olar da bile edi. Ну, Menimce, так. bizden da. Biz ise yazıq ki, programmamıznı şimdi Zaman informatsion programmasına bermek kerek. Bilmeyim, ne qadar yazıq, ne qadar sizler içün yahşı, bizler içün, elbette ki, çünki Yelizaveta Tsarigradskaya endi bizlerni bekley ve ümüt ete, ne vaqıt Lida ukraince laf etmege başlaycaq. Так, Ліза, Ліза сидить і чекає, коли ж я нарешті скажу, що сказала Гульсум українською мовою. Тому, Ліза, ми бачимо тебе вже в студії. І, будь ласка, розкажи, що сталося за останню добу. Скажи, чи є в тебе гарні для нас новини? Гарні новини, безперечно, є. Я вітаю вас з п'ятницею. Врешті-решт закінчився дуже насичений тиждень. Дуже насичений тиждень. Так, про те, що саме відбулося сьогодні, які останні новини, я розповім вже за декілька хвилин в інформаційній програмі «Заман». Дочекайтесь.